Ya, mejuah-juah man banta kerina secara khusus man senina-senina kami Mamre. Paksana seh man banta guna silakoken PA Mamre, rikutken kondisinta kerina. Gapa pe kondisinta di tedeh kita jumpa ras Tuhan, Tuhan reh ku pusuhta, ku jabunta, ku dirinta kerina. E maka, ope lenga silakoken PA Mamre enda, mari ras lebe kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 249. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus, Penebus kami. Sehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, sebab keleng ateNdu i Surga nari nemani kami kerina anak-anakNdu Mamre. Janah keleng ateNdu e ka si mpersadaken kami kerina amin dauh gia kami tapi deher bas Tuhan, gelah ilakoken kami PA Mamre. Jenari Tuhan, ope lenga begi kami kataNdu, mindo kami gelah reh Kam ku kami kerina mereken kepentaren man kami kerina anak-anakNdu. Gelah alu bage Bapa, iangka kami kataNdu e, ipakeken kami jadi tenang kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Arah kataNdu kami imenangken, arah kataNdu kami isenangken. Sikap kami megiken Kam, ngerana Kam man kami, bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, kuogeken kata Dibata enda bas palan si ndekah, bas Kuan-kuanen bindu 23, ayatna 12 seh 16. Nina bagenda kata Dibata enda man banta. Perdiatekenlah ajar gurundu, janah jenari erlajarlah pekeri gegeh. Ola kam biar-biaren didik anak-anakndu. Adi ipekpekndu ia, labo ia mate, tapi selamat. O anakku, meriah kal ukurku adi pentar kam. Ersurak pusuhku megiken kam melasken ranan si dem pemeteh. Ola murahi kalak perdosa. Erkemalangenlah man Tuhan saja. Terjeng i jenda kata Dibata enda, mejuah-juah man banta kerina. Salom. Senina-senina Mamre bas lias ate Tuhan. Temanta sekalenda nina, "Didiklah anakndu." Tujunna lit dua meteh perluna pengajaren e maba keselamaten anak. Si peduaken, didik anak alu tegas ras teratur. Tentu rikutken kata Dibata enda, diawali dengan sebuah kata perdiatekenlah. Adi ngerana kita kerna perdiateken, enda sada hal, sada peristiwa, sada tema, sada momentum si perlu ipebagesi, si perlu ikaji, si perlu iukuri, irenungken, ipelajari ras si debanna kerina. Mbue si perlu iperdiateken kita bas kegeluhen enda. Tapi sada si la banci lang siperdiateken rikutken Kata Dibata enda, maka nina, "Perdiatekenlah ajar gurundu." Enda kekelengen Tuhan sebuah proses pedagogis, proses belajar mengajar si ilakoken adi lembaga pendidiken sekolah ndai, tentu enda dari seorang guru, dari seorang dosen kepada murid mahasiswa, adi dari sisi usia mungkin dari seorang yang lebih tua kepada yang lebih muda, adi bas tengah keluarga, ajaren enda, didiken enda bas bapa nande nusur ku bas anak-anakna. Jadi kekelengen Tuhan, perdiatekenlah ajar gurundu. Enda dekam sebuah proses pendidikan yang berarti melibatkan adi guru ndai mereken pengajaren, guru enda me narasumberna. Sada lebe, kai si iajarken oleh guru ini sesuatu yang sudah teruji. Si lenga lit bas murid mahasiswa, lenga lit bas anak singuda, lenga lit bas anak-anakta. Kita enggo teruji enda kerina. Janah kai si iajarken enda, kekelengen Tuhan, banci menyangkut aspek pikiren intelektual. Banci ka dikombinasikan dengan aspek spiritual, aspek kiniteken. Enda harus bareng. Sebab engkai? Adi terlalu kita memaksakan lebih besar mendominasi pelajaran-pelajaran diberi kepada anak-anak umpamana dengan tidak melibatkan aspek spiritual, banci kita kecewa. Bahkan adi kami ngatakenca, dengan membayar mahal mengajari anak dengan ekstrakurikuler, sekolah di tempat favorit, ras dibayar lagi privat-privat les ntah pelatihan-latihanna, tapi tidak dilibatkan dia dalam hal kerohanian, ini adalah sebuah kekerasan spiritualitas. Kekerasan rohani, gelah enggo siangka. Engkai kekelengen Tuhan? Memang logikana adi ateta memperjuangken anak-anakta, anak didikta jadi orang yang hebat, biayana tinggi. Tapi sungguh sangat disayangkan. La sada dua ngenca siidah generasi-generasi penerus enda ketika mereka mulai menjabat, memiliki, memegang sebuah kepemimpinan, mereka tergelincir ke bawah. Lenga lit moralna, lenga lit pikirenna jauh adi kulakoken si e uga jadina, adi bage kuban uga jadina. Ilakokenna praktek-praktek instan, ingin cepat, erkai pe cepat. Kita orang tua, kam orang tua, guru, ma enda sebuah proses. Apa yang disebut dengan sukses dan berhasil itu mungkin prosesnya sampai 30, 60, 70 tahun lamanya. Jadi enda me siajarken man anak didik. Nina, ajarken, perdiatekenlah ajar gurundu janah erlajarlah pekeri gegeh. Dari aspek pendengar, audiens lah ningku, uga ka dage sikapna adi orang tua guru ndai menyeberangken ilmu pengetahuan man bana. Tentu murid enda, anak-anak enda kerina erlajar pekeri gegeh. Engkai kekelengen Tuhan, kehidupen enda tidak akan pernah berhasil tanpa pekeri gegeh. E ertina serius, ertina fokus, ertina Ula tanggung-tanggungi, adi bagi kita kalak Karo si dekah bagi si nggelem sayat-sayat nina bulung riha. Arus kin megegeh kal icikep adi iruah, adi itarik ate ras akarna e. Adi tanggung pencikepta. Bulung sayat-sayat bulung rih ndai labo lepas, tanta pe tersayat luka ka ia. E ertina apa yang engkau lakukan, lakukanlah dengan sesungguh hati. Bas nari kin panggilen e. Adi orang muda ndai, aku tidak akan bisa jadi pemimpin di masa depan kalau tidak sungguh-sungguh dari sekarang. Ada komitmen. E maka nina katakenna, pekeri gegeh. Pekeri gegeh enda ertina, adi aku ngenen teladan daripada orang-orang tuanta zaman-zaman dulu. Kekelengen ni Tuhan, di saat orang lain semua tidur, dia masih pakai waktu untuk belajar. La lit untuk hidup enak, hengkang-hengkang, la lit hidup malas-malasan. Di saat orang lain semua santai, dia sudah melakukan kerja keras. E ertina gegeh. Alu pekeri gegeh. Sebab sebuah pekerjaan yang dilakukan dengan sepenuh hati, hasilnya juga akan optimal dan maksimal. E maka bas ayat 13 enda dikembalikan lagi kepada orang tua atau kepada guru atau kepada orang yang menyampaikan sumber informasi kepada anak-anak atau mahasiswa muridna si debanna. Ola kam biar-biaren didik anakndu. Adi anak e la ipekerina gegeh guna erlajar, kekelengen ni Tuhan, orang tua ula biar-biaren didik anak. Sebab proses pendidikan enda memerlukan disiplin. Disiplin itu kadang-kadang tidak enak, tetapi ketika dipaksakan tidak enak dua, tiga, empat, lima kali, itu sudah menjadi sebuah kebiasaan. Umpamana, doa pagi, renungan pagi bagi sebuah keluarga itu akan sulit. Kita pe orang tua jam-jam enaknya je tidur istirahat. Tapi adi ipaksaken anak-anak e pe, ipaksaken bagaimana adanya dulu. Enggo kari sebulan ah, 2 minggu, 3 minggu ah, jadi kebiasaan. Tidak masalah lagi bangun jam 6, bangun jam 5 pagi. Ini disiplin. Ketika sebuah kegiatan itu, kebijakan itu dilakukan, sulit dilakukan, perlu je memang pemaksaan. Pemaksaan ndai enda disiplin, kekelengen ni Tuhan, disiplin ndai akan berbuah menjadi sebuah tradisi kebiasaan. Tidak akan nyaman kalau tidak dilakukan saat teduh keluarga atau pribadi di pagi hari bage ia. Menjadi kebutuhan yang tidak enak tadi. E maka ola kam biar-biaren. Ola biar-biaren ertina, kekelengen ni Tuhan, e mada kam sebuah proses enda evaluasi. Kai pe bas kehidupan enda program planning ras pelaksanaan kerina perlu dievaluasi. Adi anak-anakta ndai lenga ipekerina gegehna, si evaluasi. Bas kai si evaluasi enda, enda tentu uga perubahenna. Ernekna nge nilaina ntah lang adi sekolah ndai. Ertutusna nge gereja ntah lang. Ntah ku gereja, ngata ku gereja ia mindo kolekte, tapi si dat berita atau si awasi labo ia ku gereja, ngadi ia bas warnet-warnet. E ma sebuah proses evaluasi. E maka katakenna ola biar-biaren. Ola biar-biaren enda ertina, kekelengen ni Tuhan, sebagai orang tua, sebagai murid harus mampu memberikan ganjaran. Adi la kin lit prestasina, kataken la berprestasi. Adi la kin lit kualitasna, nilaina pe tentu drop ke bawah. Si berhasil ka, tutus ka, hasilna pe dat ka hadiah umpamana. Enda orang tua, enda guru, enda dosen, enda gereja man anak-anakna kerina. Jadi katakenna jenda ola biar-biar. Adi perlu ipekpekndu ia labo ia mate. Sebab engkai ia selamat. Kadang mbue karakter kebiaken jelma, kekelengen ni Tuhan, dilakukan sentuhan-sentuhan disiplin, maka lit perubahan bas ia bage. Ya, anak-anak umpamanya. Adi enggo kap nukataken bahaya piso. La tehna bahaya. Kadang memang dengan pengawasan berikan dia pegang. Awasi. Enca pegangnya tersayat kan e. Nah, kadang-kadang ada yang seperti ini model pendidikan. Enca enggo tersayat kan e mesui kapna begi sembilu ngandung ia siobati. E pe sebuah proses pendidikan ka nge. Engkai maka bage kekelengen ni Tuhan, tujunna situhuna gelah anak ndai pe kerina uli gegehna. Enda kita memasuki sebuah momentum Hari Sumpah Pemuda, Hari Pemuda bangsa enda. Engkai maka banci kita merdeka kekelengen Tuhan enda banyak dipengaruhi oleh kaula muda. Pemimpin di Mesir itu dulu yang sudah lebih 30 tahun jadi presiden, enggo menjadi diktator, turun oleh karena gerakan-gerakan kaula muda. Jadi ateku ngatakenca man banta kerina, maka anak-anakta enda kerina perlu ia idisiplinken. E maka bas ayat 15 nina, "Anakku, kudisiplinken gia kam. Kupekpek gia kam. Keras pengajarenku man bandu." Kadang dibarengi dengan hukuman yang sepertinya tidak setimpal. Kata kuncina situhuna man anak-anak kerina bas ayat 15, mengapa orang tua begitu keras? Mengapa guru dosen saya begitu keras, killer? Enda jawabna. Bas ayat 15 nina, "O anakku, meriah kal ukurku adi pentar kam." Siapa sih dalam hidup ini tidak bergembira, tidak girang hati orang tuanya, tidak sukacita hati guru dosenna adi muridnya berprestasi? Tentu tujunna kerina pelajaran enda ndai gelah pentar anak. Adi anak e pentar megiken kata, orang tua malem atena, itu upahnya, upah orang tua e bage. Jadi perpulungen Tuhan, maka nina i jenda, "Meriah kal ukurku adi pentar kam." Adi atendu erban meriah ukur orang tua, jangan yang lain, ini saja lakukan, pentar. Punya hikmat. Pentar enda maksudna, kekelengen ni Tuhan di samping dari sisi intelektualna, IQ-nya, ini juga menyangkut aspek spiritual moralna. Ertina ateku ngatakenca maka yang lebih penting dari konsep orang pentar, orang bijak, orang yang punya filosofi dalam hidup ini hikmat. E ku bas sebuah aplikasi. Jelma enda lenga bo banci ikataken pentar dalam arti sempurna adi ngerana pemetehna tinggi tanpa ada aplikasina. Jadi enda siidah bas perjalanan hidup gelah min anakta enda, generasita enda kerina mempunyai sebuah akhlak moral dalam kehidupan. Engkai maka perlu enda gelah praktekkenna sebuah sikap hidup yang erkemalangen man Dibata. Adi enggo pagi saatna dia menduduki jabatan strategis di dalam masa depannya, enggo integritas moral je. Maukah dia menjual jabatannya hanya demi uang umpamana puluhan atau ratusan juta? Kepentaren firman ndai je. Iena perkara kecil, bukan perkara kecil. Banyak anak-anak manusia yang tergelincir, yang ditangkap ke penjara oleh KPK hanya karena tidak punya moral dan spiritualitas yang tinggi. Jadi enda fungsina guru, gereja, orang tua membekali, menjubahi anak-anak enda dari sisi moral. Gelah banci erdalan alu mehuli, tersebrangken pengajarenta enda man anak-anak, tentu kita lebe orang tua harus menjadi teladan utama dong. Teladan utama ningen enda, adi bage belas-belasta, bage ka kita, anak-anak e pe pagi akan melakukan praktek hidup yang seperti kita lakukan ini. Enda me kata Dibata enda perpulungen Tuhan, didiklah anakndu dari sisi intelektualna, jangan kalah juga dari sisi spiritual. Karena banyak orang berintelektual tinggi, karena lemah spiritualnya, semua berujung ke dalam tepi jurang dan masuk laut Semua berujung dalam kegagalan, berakhir di dalam air mata. Mengapa? Oleh karena faktor rohani dianggap tidak penting dan ini menghantarkan sebuah kehidupan yang buram. Adi anak enda pasu-pasu Dibata kuat kinitekenna, semua godaan akan dia lewati di masa depan menjadi anak yang pelaku-pelaku firman Tuhan. Bujur, amin, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ning kami bas kataNdu si badia. Pasu-pasu kataNdu enda ndai, Tuhan. Gelah tole sebagai orang tua, sebagai gereja kami imampuken oleh Tuhan menjadi guru, menjadi narasumber, menjadi tengki kerina pengajaren-pengajaren pendidiken karakter moral man generasi kami, man anak-anak kami kerina. Sebab seh kal buena perkara-perkara kegeluhen enda. Ceda, masa depan hancur hanya oleh karena intelektual tinggi, tapi sungguh sangat lemah dalam arti spiritual. Ajari kami sebagai guru, sebagai orang tua, sebagai gereja. Gelah kami pe jadi teladan si pemena kal. Disiplinken ngajarken kerina kata Tuhan. Sebab sada tujunna, meriah kal orang ukur orang tua. Adi anakna pentar, meriah ukur Tuhan. Adi kerina kami perpulungenndu pentar ndalanken kataNdu. Ermulia Kam, o Tuhan Dibata, begiken Kam toto enda, bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Jenari siterusi senina-senina Mamre, alu muji Tuhan kita sekaligus kari siendesken persembahenta man baNa, sipuji dage gelar Tuhan bas Kitab Ende-endenta nomor 307. Mari raduken pertoton enda, siujungi kari acara PA Mamrenta. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, persembahen si enggo ipepulung kami enda, enda nuate kami bas penjujuri pemasu-masundu, bereken Kam gerejandu, perpulungenndu, terlebih Mamre kepentaren kengasupen, makekenca guna nehken keleng ate, nehken program-program gereja. Sitik gia enda Tuhan, desken benih isuanken ku taneh, turah erbuah meramis bas paksana, bage ka me pe kegeluhen kami anak-anakndu Mamre kerina, simparlah rejeki kesangapen kami. Khusus ka kami ertoto kerna kondisi real kehidupen kami Mamre paksa enda. Tuhan, mindo kami, gelah lias ateNdu ibereken Kam bas diri kami, pusuh kami kerina. Gelah ngidah bage buena dahin-dahin si harus ilakoken kami. Tetap ilakoken kami alu meteruk ukur, liasNdu e Tuhan si ngelengkapisa, jadi kesangapen, jadi kiniulin man kami, man jabu kami, man gerejaNdu kerina. Sehat-sehat kerina perpulungenNdu Mamre. Berhasil kerina mengayuhken bahtera rumah tangga, amin gia mbue angin, gelombang, udan, petir, meder maun-maun. Tapi adi Tuhan jadi nakhoda si nemani Mamre kerina badai kehidupen enda berhasil ilalui erkiteken Tuhan nenangken kerina kami. Bujur Bapa Surga, tambah-tambahken Kam kesangapen i Surga nari man Mamre, bas wari-wari si reh lebih malem ate kami, sebab lebih mbue simpar pasu-pasuNdu man kami Mamre. Alemi bas kekurangen dosa kami. Begiken Kam kami, Tuhan, sebab alu meteruk ukur toto enda iendesken kami bas sada gelar Tuhan Yesus Kristus, Ulu kesangapen, Raja kegeluhen kami. Amin. Syalom, mejuah-juah man banta kerina Mamre, Tuhan masu-masu. Bujur.